Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe swiv linformasion an kreol lor MBC. Nou biltin pou larzman konsakre a Pap Franswa ki finn kit nou azordi. Se anefe enn tris nouvel ki finn sok lemond antie sa lindi Pak la. Lepap Franswa finn desede azordi gramatin. Li ti ena 88 bann ane. Li finn fer enn aparision piblik pou dernie fwa yer pandan selebrasion Pak dan plas Sin Pier, Vatikan. Apartir dime, pou ena bann lapriyer ek lames pandan 9 zour pou defin Pap. Valérie Kali. Alle ore 7:35 di questa mattina, il vescovo di Roma Francesco è tornato alla casa del Padre. Zordi gramatin, 7h35, levek Rom, Franswa, finn retourn dan lakaz so Papa. Se avek sa bann mo la ki Kardinal Kevin Farrell finn anons lamor Pap Franswa, sa lindi Pak la. La sua vita tutta intera è stata dedicata al Tou so lavi finn konsakre a servis Bondie ek so Legliz. Li finn aprann nou viv bann valer Levanzil avek fidelite, kouraz ek lamour universel, an partikilie pou bann dimoun ki pli pov ek marzinalize. Avek enn imans gratitid pou so lexanp veritab disip Lesegner Zezi, nou konfie lam Pap Franswa a lamour infiniman mizerikordie Bondie Triniter. Gratitudine per il suo esempio di vero discepolo del Signore Gesù. Lepap finn pous so dernie soupir dan so lakaz Casa Santa Marta. Lavey, li finn fer enn bin de foul sirpriz dimans Pak. Lor laplas Sin Pier. La, akout li finn pronons so dernie benediksion Urbi et Orbi a lavil e o mond. Apartir demin, se 9 zour lapriyer ek lames ki pe koumanse dan Vatikan ek dan legliz pou lepap ki finn mor. Se normalman pandan sa laps de tan la ki pou ena so lanterman. Lepap Franswa ti inkarn sinplisite ek proksimite avek bann pli vilnerab. Li finn eli an 2013, li finn reform lakiri romenn, li finn lager kont koripsion ek li finn defann lazistis sosial. Li ti vinn Moris an 2019, akot li ti fer enn lapel a linite ek solidarite. Annabelle Volbert. An 2013, listwar Legliz Katolik finn konn enn tournan. Pou premie fwa, Legliz Katolik finn gagn enn lepap ki sorti dan enn pei Lamerik Latin, Jorge Mario Bergoglio. Me pou lemond antie, li finn vinn Franswa, enn lepap avek enn stil sinp. Sempre per noi, l'uno per l'altro. Preghiamo per tutto il mondo, perché ci sia una grande fratellanza. Lepap Franswa ti ne le 17 desam 1936 dan Buenos Aires ek li'nn grandi dan enn fami italien. Li ti gagn enn diplom dan filier siantifik, me bien vit li finn gagn enn lot vokasion, servi Legliz ek ed bann ti dimoun. Li finn vinn pret an 1969 ek an 1998 arsevek Buenos Aires. Bann dimoun ti konn li kouma enn kikenn ki ti pros avek bann pov. Le 13 mars 2013, alor ki li ti ena 76 an, li finn vinn 266em lepap Legliz Katolik. Apre so premie diskour, boukou finn dir ki li enn dimoun modes, apre ki li finn dir: "Mo sorti depi dan bout lemond." Sono andati a prenderlo quasi alla fine del mondo, ma siamo qui. Kan li finn swazir nom Franswa pou rann omaz Sin Franswa d'Asiz, li finn anvi montre so dezir pou enn legliz pov, pou bann pov. Koumansman so pontifika, li finn amenn bann gran sanzman ek finn etonn boukou avek so bann desizion. Li finn refiz bann apartman ki rezerve pou bann lepap, li finn prefer enn ti loto bien modes ek li'nn osi defann bann marzinalize. So mesaz sete konpasion, akey ek lalit kont linzistis. Me lepap Franswa, li enn reformater. Li'nn amenn bann sanzman dan kiri romenn, swa bann institision ek bann servis administratif ki asiste lepap pou gouvern Legliz Katolik. li ti pran langazman pou lit kont koripsion ek ti pran pozision lor bann size sansib kouma lanvironnman, povrete oubien limigrasion. Bann relasion ant Legliz Katolik Romenn ek Legliz Anglikann finn konn bann progre sou so pontifika. Li finn touzour promouvwar dialog ek kolaborasion. Un homme très ouvert, imprégné de compassion, imprégné de compréhension, qui va au-delà des différences. Un homme courageux, qui dépasse lui-même, ouvert aux autres, à l'écoute des autres, reconnu comme quelqu'un qui non seulement promouvoir la paix, mais un esprit de fraternité qui est capable de donner une dignité à tout un chacun. Bien sûr, il travaille avec l'archevêque de Canterbury, avec les patriarches et d'autres leaders chrétiens, mais aussi au-delà de ça, avec les leaders musulmans, de foi hindoue, de foi bouddhiste, avec tout le monde. Li ena sa kapasite de pouvoir fer lot santi li alez. An septam 2019, li finn vinn Moris pou enn vizit istorik, kot li finn ena enn mesaz pou bann zenes ek pou lazistis sosial. Pandan enn lames devan moniman Marie-Reine de la Paix dan Port-Louis, li finn rann omaz a pret misioner spiritin Jacques Désiré Laval. Li finn ankouraz bann Morisien pou prezerv larmoni ant bann diferan relizion ek pou lit kont bann inegalite sosial. Se enn pap ki inn aport boukou, boukou, boukou douvertir, hein. E mo panse li donn enn oriantasion la, kan li dir koumsa, le chemin synodal, manier ki nou travay ansam, manier ki nou reflesi ansam, manier ki nou avanse an Legliz pou se dernie sinod, sa, li pa, kouma dir, enn evennman, me se enn fason d'être, enn fason de fer, fason de viv an Legliz ki nou pou ale. Dan so bann let ofisiel ki li adrese a bann fidel katolik dan lemond antie ki apel Laudato Si, li'nn koz souvan lor proteksion lanvironnman. Pregate per me e a presto, ci vediamo presto. Omaz nasional a Pap Franswa, bann drapo pou an bern depi soley leve ziska kouse soley lor bann batiman piblik apartir dime mardi 22 avril ek ziska zour bann fineray Lepap Franswa. Prezidan Larepiblik Dharam Gokhool, o nom popilasion Repiblik Moris, finn prezant so sinser kondoleans a kominote katolik dan lemond. Pou Prezidan Repiblik Moris, Souvrin Pontif ti enn far lalimier spiritiel, lotorite moral, konpasion ek lape. Prezidan Dharam Gokhool finn osi dir ki Lepap Franswa ti enn lavwa infatigab an faver dialog interrelizie. Dan enn mesaz ki finn pibliye azordi, Premie Minis dir ki li bien trist par dese Pap Franswa. Pou Dokter Navin Ramgoolam, Souvrin Pontif les enn leritaz sinplisite, ouvertir ek dialog ki finn inspir plizier milion dimoun dan lemond. Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn osi reazir, li finn met laksan lor rol diplomatik mazer ki sef Legliz Katolik finn ena an faver lape dan lemond. Abdel Boulaki. De lanons dese Lepap Franswa, Premie Minis Moris, Dokter Navin Ramgoolam, finn exprim so profond tristes dan so mesaz kondoleans. Le chef du gouvernement finn salie bann gran kalite du Souvrin Pontif, soulignan notaman so imilite, so konpasion ek so devouman anver bann ki pli demini. Li finn egalman met an avan leritaz de sinplisite, douvertir ek de dialog ki Lepap Franswa pe les deryer li, enn leritaz ki finn tous de milion de personn atraver lemond. Ek an se moman de dey, Dokter Navin Ramgoolam finn adres so bann panse a lansam de la kominote katolik, ainsi ki a tou bann ki finn inspire par le mesaz damour ek de mizerikord du Pap Franswa. De so kote, Deputy Prime Minister Paul Bérenger finn dekrir Lepap Franswa kouma enn personalite profondeman pros du pep. Li finn osi rapel lames selebre par le Souvrin Pontif a Marie-Reine de la Paix an 2019. Lider MMM finn egalman soulign le rol diplomatik kle du chef de Legliz Katolik, notaman so langazman pou lape an Soudan du Sud, so lapel a sese-le-fe an Ikrenn, ainsi ki so dernie mesaz an dat le 20 avril 2025 lor lasitiasion dramatik dan Gaza. Paul Bérenger finn egalman adres so viv kondoleans a tou bann ki finn touse par set disparision. Ansien Premie Minis Pravind Jugnauth finn li osi adres so bann kondoleans a tou bann ki'nn afekte par dese Lepap François. Dan so mesaz, Pravind Jugnauth dir ki Lepap François finn les enn lanprint profon dan listwar limanite. Li dir osi ki vizit Lepap François dan Moris an 2019 finn mark popilasion. Li finn osi revinn lor benediksion ki souvrin pontif ti adres nou pei. Lepap François napa ti ezite pou koz lor lager dan Likrenn, dan Gaza ek dan Lafrik, ouswa mem lor kriz migratwar, avek so bann priz de pozision kouraze lor bann dosie delika kouma avortman ek omoseksyalite. Li finn les enn bel lanprint. Kavinda Pesor. Enn pap eminaman politik, alor ki zenofobi ti pe atenn bann nouvo some dan sertin pei eropeen pandan kriz migratwar, Lepap François ti invit bann migran dan Vatikan e finn rann li an plin peryod de ger sivil dan Repiblik Santrafrikenn. Lepap François pa finn ezite pou pran pozision, li finn prononse lor lager an Ikrenn, kot li finn mem plore kan li pe lir so mesaz. Lepap finn rann li de de kote di mir de Zerizalem, dan Izrael ek dan teritwar palestinienn. Che poggia sul riconoscimento da parte di tutti del diritto dei due Stati ad esistere e a godere di pace e sicurezza entro confini internazionalmente riconosciuti. Li finn zwenn bann om politik lepli inflian e finn zwe enn rol inportan dan prosesis de pe ant Kiba ek Lamerik sou administrasion Obama. Lepap François finn osi zwenn Donald Trump, pou ki li finn gagn bann mo sever. Li ti avangardis, finn zwenn enn koup omoseksyel e finn mem pronons li sur le sujet. So priz de pozision finn mem valwar bann kritik dan sertin kartie di Vatikan. Lepap François ti kontan foutbol, finn deza zwenn Diego Maradona e zame li pa finn kasiet so lamour pou le club de son village de naissance. Lepap François ti inik dan so pontifika, dimoun pou rapel li kouma enn lepap modern e kouraze. Kardinal Maurice Piat finn salie Lepap François kouma enn dimoun ki finn mark Legliz. Kardinal Piat estime ki leritaz Lepap François se dan lapel ki li finn lanse a Legliz, avanse ansam dan lazwa ek mizerikord, lwin ek divizion ek formalism. Kardinal Piat dir ki li finn viv bann lane pontifika Lepap François kouma enn tan de refiz ek revey interyer. Dan tou so bann deplasman aletranze, Lepap François ti akonpagne par enn lekip zournalis. Jean-Luc Moutoussamy finn vwayaz avek Sin-Per kat fwa. Li finn akord nou enn antretien kot li ape explike ki pou arive dan bann prosin zour. Enn antretien ki finn realize par Valérie Kali. Le pape François qui disparaît un lundi de Pâques, j'aurais tendance à dire que c'est presque un symbole. Oui, c'est encore une surprise du pape François. Yer, boukou dimoun finn extreman kontan, zot leker ti extreman zwaye, finn trouv li resi donn sa benediksion Urbi et Orbi avek boukou de difikilte. Li finn al jusqu'au bout, jusqu'au bout de ses forces. Justement, ce pontificat, nou kapav dir li, c'est un pontificat qui est assez inédit, de par la sobriété, de par l'humilité, de par ce geste vers les autres. Valérie, ou ti avek mwa lor sa vol, sa vwayaz ki nou'nn fer avek Lepap François kan li'nn al o Mozanbik, a Madagaskar e a Moris. E nou finn kapav temwagn de sa, de la simplicité du contact. E pou mwa, sete la premie fwa ki mo kapav gagn sa proximite la avek enn pap. Mo'nn fer antou kat vwayaz e a sak fwa, finn ena enn gran akey. Sa, se le zournalis ki parl. Apre, ena osi lefet ki mo kretien, mo katolik, me mo'nn kapav viv li osi antan ke zournalis. E o sin de Legliz katolik, li'nn aport boukou, li'nn aport boukou de reform, li finn fer boukou de pa. Alor, pa tou dimoun ki dakor avek seki li'nn fer, pa tou dimoun ki dakor avek so bann lalign ki li'nn adopte. Me li finn aport enn gran imilite. Ou'nn servi sa mo la e se tre zis. Enn gran imilite, enn gran proximite avek lemond antie. E sa proximite avek le pep de Gaza finn ziska bout. quelque chose qui marque beaucoup de personnes. Ou finn dir li egalman, se enn pontifika de proximite, donk nou imazine konbien kantite dimoun pou anvi deplas zot ziska Rom. Kouma eski sa pou pase apartir de demin? Mo'nn viv seki'nn pase pandan, à la fin du pontificat de Jean-Paul II, c'était il y a 20 ans, 2005, mo ti laba pour les funérailles, me mo pa ti laba antan ke zournalis, mo ti laba antan ke pelerin e mo'nn kapav trouv sa mare imenn la. Mo panse ke pour le pape François, la marée humaine sera tout aussi grande. Pou ena enn imans foul, pou ena enn imans mobilizasion. Donk, ena plizier tan la, nou ena le tan de Legliz, le temps des traditions, le temps du Vatican. Le pape sera mis en bière, nou finn lir li aujourd'hui à 20 heures, c'est-à-dire, c'était 18 heures à Maurice quand ça s'est produit. Et ensuite, pou ena enn tan de priyer, pou ena l'exposition du corps, pou ena sa mare imenn ki pou rant dan la bazilik Saint-Pierre pou kapav inklinn zot pou prezant les condoléances. Ensuite, les funérailles. Seki nou kone, se ke le pape François anvi ki les funérailles bien sinp. Li anvi osi d'être enterré à Sainte-Marie-Majeure, pas à la basilique Saint-Pierre. Li anvi être enterré à la basilique pontificale Sainte-Marie-Majeure, donc de Rome. C'est aussi quelque chose de très important, de très intéressant. Et ensuite, pou ena enn conclave, pou ena l'élection d'un nouveau pape. Donc tout ça, c'est dans la pure tradition vaticane. C'est une tradition qui date de très, très longtemps. Et l'Église catholique d'aujourd'hui s'inscrit dans cette tradition. Jean-Luc Moutoussamy, nou'nn abitie kanmem pandan 12 an a enn sertenn fason de fer du pape François, a enn sertenn kalite de mesaz. Ki nou kapav espere mintnan ki, dan kelke zour, dan kelke semenn, pou bizin desid d'enn nouvo pap? Alor, nou pa kone kisannla ki pou vinn prosin pap. Se bann kardino dir ke se Lespri Sin ki gid zot dan set eleksion la. Donk, nou pa kapav fer bann pronostik. Mwa, seki mo tande e seki mo resanti atraver bann rankont, ke se swa o Vatikan ou ayer, dan tout bann legliz kot mo'nn ale ou bann kominote kretienn ki mo kone, se ki zot swet enn kontinite, enn kontinite dan laksion di pap, pa selman o sin de legliz, bon, ena dimoun ki pa tro dakor avek manier li'nn zer legliz, me sirtou dan lemond. Azordi, ena sa lavwa de pe, sa lavwa de dialog, cette voix de réconciliation, une voix qui soit respectée e ki bann dimoun kapav, lor ki bann dimoun kapav konte pou pran zot par, pou pran par dan zot maler. E kouma Gaza, ki toulezour li'nn telefonn laparwas de Gaza, mo espere ki le prosin pap ena sa leker la. Merci beaucoup pour cet entretien. À bientôt. Merci à vous, Valérie Kali. À bientôt. À bientôt. Anou get aster la bann nouvel letan. Sitiasion zeneral, enn divan leze a modere pe soufle lor nou rezion. Bann niaz depi lest pou afekte letan apartir azordi aswar. Bann previzion pou prosin 24 er, kapav ena bann lapli lokalize an debi de sware dan lwes ek sid-wes. Apre, lesiel pou mi kouver an zeneral. Kapav ena bann lapli okazionel dan lest ek lor bann oter. Lamer pou move andeor prizan, avek bann laoul 2 met 50 depi sid-wes, li pou ameliore gradielman aswar. Bann sorti an otmer dekonseye aswar. Mare ot 22h13 ek 10 me 9h19, mare bas 10 me 4h30 ek 15h47. Soley pou leve 10 me gramatin 6h22. Madam, misie, nou'nn ariv lafin sa edision la. Mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi a antie lekip realizasion pou zot koudme. Bonn sware lor bann senn MBC.